Хас куул бурдук тиэгиний, мүлүк суотун иннигэр сыҕарыта тарта. Икки, икки дээ, икки. Итиннэ миэлиҥсэ иннигэр баар ыйааһыҥҥа ыйааттыгыт дуо? Ыйатан, төһө буолла? Биир сентинер. Мүлүк суот туораахтарын тордуохтуҥу уҥуох тарбахтарынан төттөрү-таары тыастаахтык тардан лаһырҕатта уонна «Ол аата миэлиҥсэҕэ 8 киилэ туорааҕы хааллараҕыт» суотчу суотунан илиитин араарбакка олорон сүүһүн аннынан көрдө уонна сааһылаан таһаарбыт туораахтарын илиитин таһынан эрчимнээхтик туора сотто. «Сөп буоллаҕа дии» Андрей үөрбүтэ. Мүлүк лоскуй кумааҕыга сурук сыыһын суруйаат, өрө хонос гыммыта уонна аан сыҥаһатыгар олорор уолу таба көрөн дьаһайбыта: «Чолбон, бурдуктарын миэлиҥсэҕэ илдьэҥҥин бу судургу суругу кытары туттар, айан дьонун кэтэһиннэрбэккэ быһа тартартыннар диэн Буслаевка эт, сөп» Уол кумааҕыны ылаат, Антоннаах Андрейы батыһыннарбытынан миэлиҥсэ диэки элэстэммитэ. Икки кууллаах курдук мэлиллиэр диэри бырааттыылар тииттээх иһин көрө-истэ олордулар. Боробулуоханнан хатыллыбыт үрдүк остуолбалар миэлиҥсэттэн дьиэлэргэ, балыыһаҕа, хотоннорго, баанньыкка, булууска, ампаарга тиийэ өрө хороҕоллор. Олор тастарыгар саҥа икки этээстээх тутуу ыраахтан дэндэйэн тахсан эрэр. Били, кинилэри аҕалбыт уол аттыларыттан арахсыбакка сылдьарын көрөн Андрей ыйытар: «Икки этээстээх ити тугу туталларый? Саҥа оскуола диэтэ». Уол сүүрэлэс харахтара Андрей туруору саҕалаах ырбаахатын кэтит куруттан харахтара арахпат. Андрей тэлиэгэлээх аттаах уолтан ыйыппыта: «Доҕоор, аатыҥ кимий?» «Лэгэнтэй» диэн. «Ол аата Иннокентий буоллаҕа?» «Инньэ диэн ааттаатаххына, манна миигин ким даҕаны эйиэхэ этиэ суоҕа. Ол тоҕо?» «Тоҕото судургу. Манна миигин бары Чолбонунан эрэ билэллэр. Киһи барыта Лэгиэнтэй, Оттон Чолбон буоллаҕына соҕотох. Иоо, кырдьык дуо? Кырдьык буоллуна, сымыйалаабаппын. Доҕоор, эн биһигини быһаҕаска төттөрү эмиэ тиэрдиэн дуо? Чолбон аҥаар хараҕын быһа симэн туран Андрейы өрө мыҥаабыта. Туох манньаҕа? Оттон эн туохха баҕараҕын? Уол уора-көстө харахтара кэтит куртан арахпатаҕа, Чолбон санаабыта: үтүөкэн даҕаны кур, мэктиэтигэр Барааскап атын ыҥыырын холунун курдук кэтит, ол эрээри уол көрдөһүөҕүн саатара таһыттан көстөн турара. «Чолбоон, чэ, бу курум даҕаны буоллун, сөбүлэһэҕин дуо?» Андрей саппыйаан курун имэрийэн көрдөрбүтэ. Тиэрдэн бөҕө буоллаҕа дии. Тойонум син биир суох. Кини куоракка киирбитэ, Чолбон үөрүүнэн сөбүлэспитэ. Чэ сөп, оччоҕуна кэпсэттибит. Сөп, кэпсэттибит. Миэлиҥсэ кирилиэһигэр Буслаев тахсыбыта. Бурдуккутун харайыҥ, Андрейдаах Антон сирэй-сирэйдэрин көрсүбүттэрэ. Ну да, бүттэҕэ баҕас тоҕо түргэнэй Нохоо, аккын эргилиннэр Быһаҕас биэрэгэр тиэртэрэн баран Андрей саппыйаан курун устан бэрэбиэсчит уолга ууммута. Чолбон кэтит курун синньигэс биилин быакаччы курданан кэбиспитэ. Бырааттыылар бааттарын биэрэктэн дьурулуччу анньынан эрдинэн барбыттара. Барытын табыллан истиэхпит, көрүүй, Андрей Андрей убайын кэтит мөҥүрүө көхсүн көрөн иһэн имнэммитэ: табыллан быһыылаах, ол эрээри хаарыан курун, инньэ гынан хайыаҥый, чэ буоллун даҕаны Тартараллара ити тоҕо чэпчэкитэй, баара-суоҕа 8 киилэни, онтон атынан таттарбыппыт эбитэ буоллар. Хас күммүт барыа этэй? Ити баҕас чахчыта, Антон чыпчырынан кэбиспитэ. Ол эрээри хаарыан курум, Андрей убайа көрбөтүгэр күлэн мүчүҥнээбитэ. Араа, кини бэйэтэ эрэ кэлбитэ буоллар, манна хас хонон төннөрө биллибэт. Антон эрдинэн бүгүллэҥнээтэҕин ахсын бааттара кутуругунан куйбаҥныы-куйбаҥныы түргэнник сыыллар. Андрей ону тэҥнээн биэрээри сыыйа холкутук эрдэр. Бырааттыылар Бэстээх дьаамыгар киэһэ аһылык иннигэр тиксибиттэрэ. Ууттан тахсыбыт сымара тааска таһаҕастаах бааттары тумсуттан быалаан бараннар, сэтиилээх аттардыы сыыры тэҥҥэ өрө дабайдылар. Иннокентий Козлов түннүктэригэр диэри сиргэ тимирбит самнархай дьиэтин аттыгар тутуллубут саҥа дьиэ кинилэри истиҥник көрсүбүтэ. Дьиэҕэ Иван ийэтиниин эрэ бааллара. «Сэгэрдэриэм, хайа бачча эрдэ төнүннүгүт дуо?» Мария чаҕаарыйбыта. «Ээ, дьэ, табыллан аҕай. Мантан киэһэ дьиэбитигэр сүүрүгү таҥнары ыытынан даҕаны кэбистэхпитинэ, эбэбит бэйэтэ тиэрдэр ини», күлбүтэ Андрей. «Эмиэ хоммокко бараҕыт дуо?» хомойбутун биллэрбит Мария бастаан Андрейы, онтон Антону иэдэстэриттэн сыллаан ылбыта. Эдьиийбит барахсан бырастыы гын, ыксыыбыт ээ. Оппутун кытары саҥа эриһэн бүттүбүт, аны күрүөлүөхтээхпит. Антону кэлбит сураххын эрэ истэбин, көрсүбэтэхпит күтүр өр буолла. Сиэннэрим барахсаттар дьэ, дьон буолаахтаабыккытын көрөр дьоллоох эбиппин, Мария биир кэм үрүт үөһэ чаҕаарыйбыта. Санька төһө эрэ үөрээхтиирэ буолла, аҕаҕыт арыгытын иһэр дуо? Ама дуу, аҕалан туруораар эрэ, ат курдук уулуоҕа. Ол аата силлибэт сириттэн ыллардаҕа, хомойбута Мария. Сиделецкий ханнаный? Эргэ дьиэтигэр олорор, хоруйдаабыта Иван. Ол киһи тыыннааҕар эргэ дьиэтиттэн көһөр санаата суох, саҥа дьиэтиттэн тиит мас дабаххайдаах минньигэс сыта өссө даҕаны сүтэ илик. Муннук хос истиэнэтигэр сааллыбыт долбуурга кинигэлэр, сурунааллар уонна үөрэнээччилэр тэтэрээттэрэ толору кыстаммыттар. Охоноос остуолга манна киирэн суруйар остуол буолбут. Антоннаах Андрей эдьиийдэрэ Маруся суох буолуоҕуттан ыла күтүөттэригэр Алексейкаҕа сылдьыбат буолбуттара. Алексейка дьиэтигэр билигин Табаҕа дьаамыттан сүгүннэрэн аҕалбыт эдэр ойоҕунаан уолаттарын кытары олорор. Алексей Титович хайдах олорор? Бука сорсуйдаҕа буолуо, Антон дьээбэтик ыйыппыта. Павел Николаевич Харитонов-Ойуку «Хоболоох суол» үһүс кинигэтиттэн быһа тардыыны аахта Үөдэй сэлиэнньэтин Вечерка культура киинин специалиһа Галина Скрябина.